Karena pada tanggal 6 tahun 1995, pada pertandingan berikutnya di mana mereka akan saling berhadapan, jersey dijersey dalam respon sepatu jersey dijersey dengan jersey biru hitam dengan judul pemain Valerio, nomor 9, Martinez Botakutu, di nomor 11, Anwar Lampung 10, di nomor 7, dan nomor 1, pemain cadangan, di nomor 6, di nomor 8, pemain lagi tim Felix dan Joko. Respon sepatu dengan jersey kuning hitam dengan judul pemain Indonesia, nomor 15, Martinez Botakutu, di nomor 4, Furel nomor 8, Ricky nomor 7, Lukas nomor 6, pemain cadangan Kaka nomor 17, Seri nomor 11. Nomor di Rexton. Wasit yang memimpin pertandingan malam hari ini, Bung Indo, dibantu asisten wasit 1, Bung Yu, dibantu asisten wasit 2, Bung Fei. Selamat bertanding, selamat menyaksikan Bumi TV Sportivitas, salam olahraga. Ini Pandi dong bermain to? Iya. Pandi dong ka? Apa Pandi main berapa? Eja, berarti kamu lawan Pandi dong. Lah, katong deng katong sudah kasi. Iya. Kau? Ayo. Astaga, naga. Antar di Sunteng. Sunteng sa. Sudah maeng enak sa to? Apa nama apa? R A apa? R. Iya, saya lupa bisa. Ah, itu, R. Iya, R Selection. Kamu lah kan? Lai pale. Iya, mari. Iyo, betul. Jadwal kan malam ini itu. Brotherhood, brotherhood. The brother, the brother. The brother. Tapi jadwal yang saya itu ganti, dong ganti. Dong ganti, dong ganti. Tapi waktu pertama begitu, beta resi itu. Besok apa? Besok, iya. Beta rasa itu Naga dong to? Naga dong, Naga, Isra. Moreno. Pas itu. Pertandingan pembuka dari Trans Sport Koalisi yang dicetak oleh Riki nomor punggung 7. Skor berubah menjadi 0-1. Kaka su marah-marah tuh. Kaka. Nah, itu. Dos itu musti pake helm. Dos kan kuat. Pas-pas orang. 88 mundur. Seng bisa sama skali, seng bisa. Lolong-lolong seng ada. Seng kanal orang pung kaki lai. Gol tambahan dari Respons Barsih dicetak oleh nomor punggung 9. Skor berubah menjadi 0-2. Masih terjadi pergantian pemain dari Mori City FC, keluar Rudi nomor punggung 7, masuk Pierre nomor punggung 8. Jalan, hati-hati garis. Jalan. Jalan, jalan, jalan. Pojok. Pojok, pojok, pojok. Lama kasi ruang mundur, lama mundur. Berlari, jalan. Yang kemarin itu paling bermarah, paling bermarah. Terakhir, e. Tinggi juga. Mana ini? Orang? Batu. Batu. Hah? Babak berapa? Satu. Pojok. Berakhirnya babak pertama dengan skor keunggulan dari Red Storm Katoci 2-0.